Exodus bung 18. Jethro in Mosi a veh. Jethro, Midian siampu, Mosi sungpa, Mosi ading leh a mi Israelte adia Pathianin a hih tengteng leh Aigupta gam apan Toupan Israelte a pi khiak dan ana za hi. Huchiin Jethro, Mosi sungpan, Zipporah, Mosi zi, a sawl kik nungin ana kem hi. Zipporah tapa nihte toh, huai nih laka khat min Gershom ahi, melmak gamah mikhual ka na hi, a chih ziakin, a dang min Eliezer ahi, ka pa Pathian hon panpihpa ahi, Pharaoh namsau apan hon tat khiak ziakin, a chi hi. Jethro, Mosi sungpa, a tapate leh a zi toh gamdai ah Mosi kiangah a hong hoh ua, Pathian tanga puanin a kaihna munah. Mosi kiangah, Kei na sungpa Jethro na kiangah ka hong hi, ka hong, na zi leh a kianga a tapa nihte toh, a chi hi. A sungpa dawn dingin Mosi a pawt khia a, a kuna a tawpa, Bang na chi uhiam? chiin a kidong tuah ua, puanin sungah a lut uhi. Mosi in a sungpa Pharaoh tung leh Aigupta tunga Israelte ziaka Toupa thilhih tengteng leh lampia haksatna a tung ua hong tung tengteng leh huaite akipan Toupan a tatkhiak dante a hilh hi. Aiguptate khut apan tatkhiakna Israelte tunga Toupan a thil a hih hoihna tengteng ziakin Jethro a kipak hi. Jethro in Aiguptate khut apan leh Pharaoh khut apan hon tankhepa, Aiguptate khut apan a mite tankhepa, Toupa pahtawi in om hen. Tuin pathian tengteng sangin Toupa a thupi zaw chih ka thei, kisakthei tak a Israel suante tunga thilhihte tunga hiai ahih tak ziakin, a chi hi. Mosi sungpa Jethro in halmang thillat leh thillat dangte Pathian adingin a lan hi. Pathian maa ankuang umkhawm dingin Aron leh Israel upa tengteng a hong pai uhi. Vaihawmte sehna. Huan hichi a hong hi a, a zingin mipite vaihawm dingin Mosi a tu hi. Mipite zingsang apan nitaklam tanin Mosi kiangah a ding uhi. Mosi sungpan Mosi in mite tunga a hih tengteng a muhin, mite tungah, Hiai thil na hih bangchidan ahia? Bang ziaka nang kia tungtut na hia? Bang ziaka zingsang apan nitaklam tan na kianga mite ding uh ahia? a chi hi. Mosi in a sungpa kiangah, Pathian dong dia mite ka kiangah hong pai ahi uh. Haksatna a neih chiang un ka kiangah a hong pai ua, khat leh a dang kikal ah vai ka hawm a, Pathian dan thusehte leh a dante ka theisak hi, a chi hi. Mosi sungpan a kiangah, Na thilhih a hoih kei, nang leh na kianga om hiai mite na segawp mahmah ding uh. Nang adia hiai thil a gik luat ziakin nang kia in na hih thei kei hi. Tuin ka aw ngaikhia in, ka hon thuhilh ding hi, na kiangah Pathian om hen. Pathian lamah nang mite palai na hi dia, a thubuaite uh Pathian kiangah na tun ding hi. Thusehte leh dante amau na sinsak dia, a paina ding lam uh leh a nasep ding uh toh na ensak ding hi. Huailouin mite apan hithei Pathian kihtak dan siamte, thutak mite, enna hote na telkhe dia, amaute tung uah na koih ding. Huchibangin mite 1000te tunga vaihawmte, 100te tunga vaihawmte, 50 tunga vaihawmte leh 10te tunga vaihawmte ahi ding uh. Hun tengtengin amau mite vaihawmsak uhen. Huan hichi ahi dinga, thulian chiteng nang kiang a hong tun ding ua, thuneu chiteng amauten thu a khen ding uhi. Huchiin nang adingin a baihlam zaw dia na puakgik a hon puakpih ding uhi. Hiai thil na hih a, huchibanga Pathian in thu a hon piak leh, huchiin na pang zou dia, hiai mite leng lungkimin a mun uah a pai ding uh, a chi hi. Mosi in a sungpa aw a ngaikhia a, a gen tengteng a hihta hi. Israel tengteng apan Mosi in mi hitheite a telkhia a, mite tungah lutangin a bawl ta hi. 1000te tunga vaihawmte, 100te tunga vaihawmte, 50te tunga vaihawmte, 10te tunga vaihawmte in a bawl ta hi. Hun tengtengin mite vai a hawmsak ua, thu haksate Mosi kiangah a tun ua, thu neute bel amau a khen zel uhi. Huchiin Mosi in a sungpa a paisak a, ama gamah a pai ta hi.